Lennusadamasse on siis saabunud terve suur hulk The Tall Ship Race'i jahte. Neil oli finish siin Suurupi juures ja kuna neil sõit venis nii pikaks, nad olid 6-7 päeva merel olnud, siis oli neil vaja kuskile tulla siis nii-öelda puhkama. Ja siin nad on. Ma arvan, et see on iga sadama au ja uhkus, et sellised laevad on siia sisse tulnud. Et silmale väga ilus vaadata. Ma arvan, et meil on päris mitu sellist laeva, mis kindlasti tasub vaatamist, et Inglismaalt on pärinud siis Malcolm Miller, mis on selline 7-tärni laev täis punast puud ja läikivaid detaile, et see on väga ilus, et seisab meil siin A1 kai peal. Ja juba praegu on siin, et teine laev, mis on värske ja selline ilus ja ehitatud, siis ongi põhimõtteliselt noorte purjetajate treenimiseks on Royalist, mis seisab B-kai lõpus. See on Inglismaal ehitatud 2 aastat tagasi, 36 meetrit pikk, et ka väga, väga ilus laev. Kes hindab vanemaid paate, siis A-kai peal, seal kus seisid vanasti Valvas, seal on meil puulaevad Rootsist, üks nendest on ehitatud 1904. Ja samuti on meil B-kai lõpus 2 puulaeva Valborg ja Astrid, mis on ka väga ilusad puulaevad, nii et ma arvan, et praegu on sadamas kõigile midagi, mida vaadata. Tegelikult see on see sama regatt Tall Ship Race, mille raames nad ka praegu sisse on tulnud. Lihtsalt nüüd neil on vaja veel vahepeal käia Kotkas, nad lähevad kuskilt täna õhtul siit välja, mõned lähevad veel oma hommikul, sõidavad Kotkasse. Siis neil on seal veel nii-öelda kogunemine, kus kõik laevad kokku saavad, sest praegu siin on meil on ainult 20 laeva, neid on kokku kordades rohkem ja palju suuremaid. Ja siis nad tulevad järgmine esmaspäev lennusadamasse ja ka kõrval olevatesse sadamatesse tagasi, aga siis tuleb meile ka palju suuremaid laevad. Kui praegu on sadamas kõige suurem laev 42 meetrit, siis esmaspäeval saabub meile laev selle sama Tall Ship Race'i raames, mis on Brasiilia lippu all ja tema pikkuseks on 79 meetrit. Ehk tegelikult see tänane üritus on selline nagu väikene soendus merepäevadele, et järgmine nädal ikkagi tulevad siia sellised päris suured purjekad. Merepäevad jagunevad tegelikult natukse nagu 8, et laupäev ja pühapäev on selline nii-öelda Eesti laevadega programm, kus on Eesti ajaloolised laevad, on näiteks Jenny Kruuse ja Lisette ja Ruhnu Karu on meil sadamas, kes siin toimetavad. Aga esmaspäev, teisipäev on siis see, need päevad, kus tulevad Tall Ship Race'i laevad. Me praeguseks teame kuskil 20-30 laeva, mis siia tulemas on. Kõige suurem nendest on 105 meetrit, tema ei tule lennusadamast, ta lihtsalt ei mahu siia. Aga täpne number selgub siis, kui me õhtul saame kaiotsat kinni panna ja laevad üle lugeda, sest kui on ilm kehva või mis iganes põhjusel nad otsustavad tee peal ikkagi siia suuna siia poole võtta, siis me võtame nad vastu. Et ma arvan, et see selgub esmaspäev õhtul. Ma arvan, et ühte kohta välja tuua oleks kurjast, et pigem see aasta on merepäevade kavas palju uusi kohti. Et lennusadamale, vanasadama alale ja Piritale on lisandumas ka Kakumäe sadama ala, et ma usun, et tegevusi ja põnevaid asju jagub igale poole. Et kõikides sadamates on oodata mitmeid tegevusi, kõikides sadamates on oodata suuri laevu. Et pigem võibolla mitte ühte sadamat välja tuua, aga tuua seda välja, et merepäevad arenevad. Nad lähevad laiali mööda rannikujoont, nii nagu see peaks olema. Me oleme mereriik, merelinn. Ma usun, et kui on merepidu, siis ei peaks olema ainult ühes sadamas. See peaks olema kõikides sadamates ümberkaudsetes kohtades. Kui eelnevad aastad on siis merepäevad alanud suure mereparaadiga, siis see aasta on natukse teistmoodi. See aasta me lõpetame merepäevad mereparaadiga. Ja miks siis seda sellepärast, et kui Tall Ship Race'i laevad esmaspäev sisse tulevad, siis nad lähevad teisipäev õhtul juba edasi Soome poole. Ja siis me mõtlesime, et oleks ju kena nad saata mõnusasti teele ja seda me teeme ühe suure mereparaadiga. Ehk kõik need laevad, kes meil siia tulevad Tall Ship Race'i raames merepäevadele, siis me alustame õhtul lennusadame eest mereparaadiga. Mereparaat tegelikult algab Kakumäe sadamast 16.30, kust siis väljuvad laevad, kes seal sadamas on ja sealt väljub ka siis riigilaevastik, kes siis mööda Koplilahte siia Tallinna poole sõidab ja suur kogunemine toimub siis lennusadama ees. Ja lennusadama eest algab paraat 18.30, teisipäev õhtul, 18. juuli. Me sõidame natukese kruisikaide poole, siis me lähme kiiresti üle laevatee
ja jätkame Pirita suunal ja Pirita eest pöörame Miiduranna poole. Et see vaatepilt saab olema päris ilus. Kes seda näha tahab, siis ma arvan, et kõige parem on seda algust vaadata Kakumäel kindlasti, kus on ka ilusaid laevu. Ja Kakumäe sadamas kindlasti on väga hea seda jälgida just seda algust. Kes soovib siis vahepealset osa vaadata siis, või seda algust, siis Lennusadam kindlasti on see koht, kus Lennusadama kai pealt näeb väga hästi, mis toimub. Pirita tee äärest näeb väga hästi, Pirita muuli pealt näeb väga hästi. Nii et pealtvaatajatel on võimalusi kõvasti. Kellel on nüüd jaht või kaater ja tahab sellest mereparaadist ise ka osa võtta, siis ka see on võimalik. Aga selleks peaks kindlasti minema Tallinna merepäevade kodulehele ja leidma uudiseklippi mereparaadis. Seal on link, kus saab ennast registreerida mereparaadile. Ja see on niimoodi rangelt soovituslik registreerida, sest siis saabub ka osavõtjatele info ja juhised, kuidas käituda mereparaadil, kus on tema asukoht, sest me ikkagi ületame laevateed ja laevatee on nagu kiirtee põhimõtteliselt Tallinnas. Selle ületamine peab olema ettevaatlik ja väga planeeritud. Et selleks kindlasti registreerige oma alus, kui plaanite merepäevadelt osavõtta.